Actually, tini sarik hai anumanik 8ta jorao chwng mobile duty tongmani. A jorao kaisa huijak koktwma phaikha je North Maharanipur ni Mongol Parao kaisa gari car bujai khai tongo, oboido babe mane raida chaya twi khe. Hingke accordingly chwng information manma pore chwng chini thanani staff soho ani second officer je tongma bo soho ang thangkha, thangma pore chwng je jaga sokha, sokha matro gari kaisa mankha, hingke a jagani chwngno police nugwi gari driver rok kharpai baikha ta. Hingke gari o kath rok mankha, kath anumanik 70 theke 80 foot rok wngano kath. O anumanik 1 theke 1.5 lakh rang marini wngano. Tabuk abo to chwng thanao tuk phaikha seize khaiwi, aboni pore as per je law tongwi chwng kath no ulo forest no hand over khai rinai. Tabuk jora to kono romya borok kharpai karoni. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, anbo ye daifrui nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.